salad go wahanol I ddechrau. Felly, beth sy'n mor wahanol am y salad yma, Elisa? Wel, ni'n dod I melon ddŵr yno fe. Ond llwch chi ddefnyddio unrhyw felon, ta beth yw'ch ffefryn chi, yr hynny diw, ni'n cofio hwnna, hynny diw, yr galia, mae amrywiaeth mas yna, a mae'n dibynnu beth sy'n ar gael, beth sy'n ar ei gorau yn y siop, ond mae hwn yn llon dŵr, felly yn y tywydd twyma ni wedi cael, mae'n ffordd da o rhoi dŵr nôl yn y corff. Felly fe ddechreuwn ni gyda, wel, gymrwn ni un mowr, fi wedi torri fe'n hanner, gyda melon ddŵr, gymrwn ni un mowr yma, mae fe yn symud o gwmpas lot ar y bwrdd, achos bod e mor grwn, felly byddwch yn ofalus, llaw dros y top yw'r ffordd llwydda, a wedyn lawr trwy'r canol, so dodwn ni hwn fel un nawr, a torri lawr trwyddo fel yna, mwyn cael darnau mawr. Achos beth ni am wneud yw torri to darnau fel hyn, a mae rhain bethach gret I adael yn y gegin yn y tywydd yma, I chi fynd nôl ato pob hyn a hyn, i'r plant falle I gymryd darn, syniad fach arall hefyd. Fel lollipop yn ydw i. Wel, dod I ffon mewn fyna, a mae gyda chi lollipop fach. Rhywbeth iddyn nhw I gael cerdded yn bwyty. Jyst er mwyn cadw fe'n o'r, yn gwmws. A na gyd I ni'n wneud yw torri darnau o'r melon fel hyn, dodwn nhw fyna am nawr, a tra bod fi'n dod nhw fyna, os welwch chi bwrdd torri yw hwn hefyd, ond mae'n un â lip fach yn y gwylod. Felly, amser chi yn torri pethach fel hyn sydd â tipyn o sydd yno fe, mae'n gallu bod yn ddefnyddiol iawn I dorri fe ar hwnna, fe bod e'n cadw'r cyfan, a mae'r sydd wedyn, wrth gwrs, yn mynd mewn i'r salad. Felly, os ti'n modd, allai ti ddefnyddio amrywiaeth o felon, ti'n modd, os I ti eisiau defnyddio, mae yna un sy'n wyn yn does, un sy'n oren, mae'r coch fan hyn. Mae lan I ti, hollol iawn. Dod I unrhyw beth ti moyn mewn, a wrth gwrs ti'n gallu cael ei wedyn, mae'n mynd yn salad ymrylu wedyn, wrth gwrs trwy defnyddio y gwahanol fathau. Mae lliw hwnna, ffantastig. Felly dyna'r melon, newn ni un darn bach to, un darn bach o'r top fyna. Fi'n abod ambell un sy'n jyst yn cael, a wedyn jyst mynd, Bita'r cyfan. a ti ddim yn gweld I gwynaf. Wyt ti'n un ohonyn nhw? Wedi bod. Ambell un. So dod ni'r melon mewn, a beth sy'n neud hwn mewn I salad yn hydrach na bowl o ffrwythau, wrth gwrs, yw yr pethach eraill ni'n ychwanegu. Felly, dwi'n mynd I ddod I ambell I darn tomato, a dyn ni'r beef tomatoes mawr ma fan hyn, felly dorwn ni rhain mewn I darnau mawr. So popeth mor fan I dymor ar hyn o bryd yn diwedd? Yn hollol. Ti'n modd, yn y tywydd twy, mae'n neis I gael rhywbeth o'r rhywbeth, digon o leithder ynddo fe, dyn nhw'n i'r darn bach canol na fyna mas. A wedyn, os ych chi'n tyfu rhai y tomkin tomatoes i'r rhain, a mae yna siwr fath bethau a heritage tomatoes. A ti'n gallu cael rhai piws, rhai melyn, files I gael hynny ar gyfer heddi, ond mae rhywun to yn rhoi tipyn o amrywiaeth o ansawdd y tomato, achos ti'n modd mae tomato arferol, os dangoswn ni hwn fan hyn, mae gyda ti'r hadau yn y canol, gyda'r rhai o'r heritage yma, mae nhw'n llond cnawd yn y canol a phopeth, does dim cymen o hadau. Na, a maen nhw'n defnyddio'r hynny yn aml iawn ar gyfer wneud brechdannau tomato, achos wrth gwrs dim yr hadau na'r sydd wedyn yn neud y bara I fynd yn llipa. Achos maen nhw'n gallu bod yn ddwrllyd yn dyn nhw, ti'n bo? Ti'n modd yn gallu bod yn neis, ond weithiau ti'n moyn rhywbeth sydd ddim mor lib, a mae'r hynny wedyn yn berffaith mewn salad fel hyn. O'n I jyst mynd I weid fe, mi eisiau gillell fan o ti fan hyn, neu mae'r rheini mynd I sgwto I bob man. Os ydy hwnna'n broblem, gyda tomato, defnyddio blaen y gilleth gynta I fynd mewn I dorri nicfach, a wedyn I fynd trwyddo. Heblaw ni ti'n gwasu'r cyfan lawr, a fel ti'n gweud, mae fe'n tasgu I bob man. So, torri rhain mewn I amrywiaeth o wahanol siapau ac yn y blaen. Wedyn, wynwnsyn bach coch fan hyn, to yn rhoi lliw pink hyfryd, a dorwn ni hwnna yn fan fel yna. Ni wedi torri'r yna mewn I fel hanner lleiad I fynd trwyddo fe. So mae'n dechrau disgwyl bach yn fwy sawrus nawr, yn diwedd, a falle peth o'r chives fel hyn. A wrth gwrs, fel ti'n mynd wedys I, ti'n gallu, beth sy'n dyti yn y ffridge sydd eisiau defnyddiwch nhw. Mae'r rhain, falle gyda rhai yn yr ardd yn barod erbyn hyn. Felly, dorwn ni rhain yn gylchod. Bod ni wedi dod I chives a wynwnsyn coch mewn, mae'r rhain yn gret, a dwi'n mynd i'r holl ffordd i'r diwedd oherwydd y lliw. Achos maen nhw'n yn rhoi y lliw gwahanol, y gwyn ar y pen fyna. Os I chi'n tyfu'r pethau yma, wel gnaw salad ohonyn nhw cyn bod nhw'n sychu. Achos mae lot o bobl wedi colli cnydau mewn allotment y pethau yn dyn nhw, achos bod I mor sych erbyn hyn, de? So dyna gyd ni'n mynd I wneud nawr I ychwanegu. Cryd o'r winos na? Wyt ti'n gwynto fe? Yr olew, a bach o balsamic. Nawr mae gyda fi'r vinegar balsamic fan hyn. Does eisiau pryderu yn bwyty dressing, just cyfuniad o balsamic fel yna gyda yr olew, a dod I hwnna dros y cyfan fel yna. Bach o halen a ffibr hefyd. A bod chi'n gallu gweld fi'n neud yr salad yn y bowlen fawr yma nawr fel hyn, okay? Os chi'n gartre gyda'r teulu, does dim gwahaniaeth. Ond os chi'n gweini fe I ffrindiau, neu bod chi'n mynd fe i'r ysgol, neu i'r cwrdd, neu rhywbeth, le chi'n moyn mynd fe I roi bobl eraill,
neud yn un bowlen I weini fe yn un arall. Achos wedyn mae sy'n gyda chi olion y salad lan dros y mylon y bowl. A ti'n gweld yr cogyddion yn cymryd tissue neu kitchen roll yn sychu pobl. Ti'n eisiau neud na wedyn? Tric bach. Tric bach. Ti'n modd o ti'n defnyddio'r balsamic fanna? Mae'n gymaint o vinegars gwahanol o'r gael erbyn hyn yn does. Ti'n gwybod, mae vinegar gwyn, mae vinegar sherry, mae pob math o bethau dy ti. Ti'n gallu defnyddio unrhyw un o'r rheini? Unrhyw un, heblaw am y malt vinegar. Mae'r malt, hwnna ni'n gyfarwydd a gweld yn yr chip shop, hwnna yw'r un brown a ti'n dod I fe dros ben chipstick yn y blaen. Mae hwnna a blas cryf iawn. Sherry, balsamic, white wine, red wine, hynna I gyd, cider, I gyd yn hollol iawn I ddefnyddio. Ond dim y vinegar ti'n rhoi ar dy chips? Ond dim y vinegar. Cyn gorffen, fi'n ychwanegu, bach o'r rocket nawr sy'n mewn mwyn gorchuddio fe fel yna. A wedyn, fel wedes I arllwys hwn... Ti'n rhoi hwnna ola wedyn, dragon bod y dail yn mynd y llipa fe? Ie, yn gwmws. Ond I hefyd yn moyn peth o'r dail yn mynd trwy'r salad. I orffen I ffwrdd wedyn, mae gyda fi ble mae fan hyn, bach o'r balsamic glaze yn mynd dros y top ac yn ola I gyd I orffen just peth o'r hadau y pwmpen fel yna sy'n hyfryd. Mae bobl ffordd gyda chi fanna, os amser gyda chi. Come on, ten, da fi draw o fanna. Dwi'n mynd berson salad, felly neu efo ti. Oedd fi dimlad bod ti'n mynd I weid na? Ond dwi'n licio melon. Cedi am hwnna. Mae hwnna mor noes.